Son époux, atteint de cirrhose, est là, indifférent, laissait bailler son vieux parent au sein qu'elle avait rose. Mais voilà, le saint ne voulait s'extirper de sa gaine. L'archet du tzigane semblait harponner la rengaine. Saison thermale et soir sans joie. Giron, quel rends-tu fou? Métèque, où ton œillade? Et vous, comment va votre foi? Ce plastron de ciel cravaté, de nuages en batiste, le monsieur peintre au genre artiste, à la plage d'été, le fixe, lèche. Et puis, avant de terminer sa toile, en guise d'épingle, au devant, il y pique une étoile. Le jour passe la sombre ligne dépeindre ciel là-bas. Un jour qui vient, de quel combat donnerais-tu le signe? Quelles peines sont dans ta main? De quel plaisir tenace offrir ou refuser demain la rançon nous menace? Indifférente, sans songer à ce que tu fais naître, la servante, jour étranger, va t'ouvrir la fenêtre. Dieu nouveau, monarque subtil, pour te rendre propice, jour qui commence, que faut-il jeter à ton caprice? Tes aînés, tyrans sans amour, ont trompé mon envie. Toi, jour, ferais-tu d'un seul jour la raison d'une vie? Le moustique est vénitien et la dame mordue, cheveux dorés, gorge éperdue, eût séduit Titien. Lui s'amuse avec le corset. Il s'y met à son aise en marmonnant quelques musées. À la juette, à Saint-Blaise. Elle, lasse de voyager, s'aimerait mis au terne, où vont les fiacres échangés, les rires des lanternes. Cependant, malgré la chaleur, en dépit du moustique, elle dit son rare bonheur d'être à l'Adriatique. Et, bâillant de sommeil, d'ennui, louchant vers son horaire, que c'est beau Venise, la nuit. Comme c'est littéraire. L'arracheur de dents aura fait une bonne journée. Après le maire, le préfet parle, c'est se tourner. La patronne du cadran bleu, que désole des quistes, avec ses airs de quand il pleut, s'attendrit au laquiste. Sa bonne, tablier coquet, se laisse aimer d'un nègre. Ce que voyant, le perroquet clame d'une voix aigre. Même histoire, même désordre, aux détails affligeants, puis que l'amour cherche à mordre le cœur des jeunes gens.
C'est l'heure où parle le clocher de choses éternelles, l'heure où se vont toutes coucher les rouges coccinelles, l'heure où, sur le seuil du lapin, bonnet frondeur, hilar, Frédé, l'avant-dernier rapin, accorde sa guitare, l'heure où le vent se fait chanson, quand la chanson s'étue, où la lumière d'un frisson anime la statue. C'est l'heure tendre où notre émoi, dépouillé d'amertume, te voudrait plus toi, cher, et moi, plus moi que de coutume. Le fleuve balance un chaland, le noyer une branche, l'air joue, espiègle et nonchalant, dans ton écharpe blanche. Garde l'instant déjà pressé. L'heure glisse, s'essème. Pourquoi faut-il que ce qu'on aime ne soit que du passé? Sur un banc meilleur moment, le valétudinaire dévore 50 romans de Marcel Tiner. La caissière écrit ses menus. Enfin, las de coudre, si les entoure ses bras nus, les caresses, les poudres. Il fait chaud. Là-bas sur les monts, l'heure se fixe, grisille. Hercelot, pressez les limons, aimable jeune fille. Musique, parfum, son, odeur, nous viennent par bouffées. Torpeur, fatigue, chien rôdeur et femme dégreffée. Somnolence, vers languissant. Le valétudinaire reprend, quand nous serons à 100, un Marcel Tiner. Active, bravant le buée où je me sens dissoudre. Après s'être toute poudrée, si les ânes se poudrent. Le camelot à brune guiche offre Fiera Mosca. Je suivrai mon désir qu'à guiche, un verre de muscat. J'irai, Florentine inclinée, fumer sur tes coussins et voir ta folle destinée raillée sur tes dessins. Demain, tristesse. Au matin blême, encore un livre lu, encore un séduisant problème strictement résolu. Les fleurs les plus rares ne sont que fleurs lorsque coupées. C'est le même insipide son dans toutes les poupées. C'est la loi, l'ordre, le lien. J'obéis. Nul n'échappe. Ton manteau, donne-moi un cap. Ici, garçon. Combien ? Ce film vous enchante où le flic s'avère épileptique. Image, dirait Monsieur Frick, hyper cinématique. Le voleur y franchit un mur, à pieds joints, sans que batte un cil. L'autre enfonce l'azur, comme un acrobate. Poète, tu t'en vas ainsi, lorsque le souffle passe. Par l'air le monde affranchi du temps et de l'espace. Positif et souffle ont passé. C'est la fin du mystère. Le poète est chez lui, lassé. L'acrobate est par terre.
Il exigeait la vérité de tout, et le pire fut qu'il l'obtint. Là, pour Shakespeare, ne l'avait point tenté. Bottom baiser, charmante fable, symbole précieux de l'illusoire, sur la fable, sous d'aussi tristes cieux. La franchise, on la lui donna. Il se vit sans chimère, tel que le sort le façonna, avec ses périmères. Il vit ses rides, son souci, mesquin et sa détresse, ses amitiés. Il vit aussi, ô douleur, sa maîtresse. Ainsi mourut de mille flammes, sinon vierge, martyr. Nous ne vous prions, brave femme, que de savoir mentir. Elle protestait. Ça, le Caire. Non, le Caire avait l'air, en son entendement précaire, d'un décor pour mourir, menant la danse abdominale. Ce palace correct, l'on buvait l'eau minérale, lui tournait l'intellect. Elle ne retint que l'ânier, avec sa selle à franges, qui dort, plié dans le panier de ses blondes oranges, et dont le sourire d'enfant, heureux de ses mains sales, s'enlève, édenté, triomphant sur les cartes postales.